rancak Jambatan Suramadu, kalau jadwal lai sasuai, ari kini kito batamu. Amin. Lai sehat sia, Pak, Ibu? Nanti mati juo. Caliaklah, bara nan ka sehat awak, kapalo BPSDM, Ibu sekretaris, seluruh staf akan mati semua. Kenapa saya sebut tadi Jembatan Suramadu? Karena sebulan yang lalu saya dibawa ngaji ke Jawa Timur oleh orang Gebu Minang. Jadi, apa yang saya lihat di jembatan yang lebih kurang 6,5 atau 7 kilometer panjang, menyeberangi laut antara Surabaya dan Madura. Dulu impian saja bagi saya, kapan saya akan sampai ke sini? Ternyata Allah itu Maha Kaya. Setelah direkam wirid ini masuk video, kemudian viral, lah bauban mangko viral. Ya kan? Jadi ternyata Allah menyampaikan juga apa yang saya bayangkan itu. Apa yang saya lihat, sepanjang itu jembatan, tidak ada restoran, tidak ada rest area, dan tidak ada hotel. Malah mobil, ya kan, jadi berlain dengan jembatan di Kelok Sembilan, di sana bebas berfoto dan malah manggaleh di ateh jembatan tu, lah kumuah jembatan. Ya kan? Ah, tapi di sana berhenti saja kena denda. Maka jembatan berapa panjangnya hanya tempat lalu. Maka dunia ini adalah jembatan kita untuk pulang ke akhirat. Di kita ndak orang sini, orang merantau. Suatu saat kita akan pulang. Kalau pulang kita ke sana, tabuah di gua tigo-tigo, badan baganjua babaliak pulang ka tampek asa mulo jadi, suruik ka tanah nan salingka. Badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, langkok sitanggi aia bungo. Bararak badan ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang salat ampek takbir. Sudah tu manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan, tagolek di liang lahat, tanah sabingkah bapakalang, mairiang madok kabilat di bateh papan nan sahalai. Badoroh tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalok sipudiang itam, doa dibaco pangabisan, kubua tatimbun urang pai. Iyo, cik tu. Cubo ibu ulang baliak. Panjang. Nan terakhir, Ustaz, nan terakhir. Ah, itulah kalau kita sudah meninggal. Ada orang yang sedang kaya raya, berlimpah kekayaan, depositonya banyak di bank, kabun sawitnya banyak di Pasaman, kebun getahnya banyak di Abaisian. Tapi saat itu dia meninggal, tingga ndak sadonyo? Tingga. Balangkang samba langkueh, awak jangkang urang tingga pueh. Ya kan? Ah, bini mudo tingga. Sampai idahnyo nyo kawin jo pacar lamonyo baliak. Awak itu sajo dari kubua. Ya kan? Jadi kita bagilah orientasi ini setiap hari mengabdi di dalam bekerja. Kepada siapa? Kepada Allah. Jadi ananda semua, berniatlah bekerja ini karena Allah, bukan takut karena oleh kepala badan. Saya karena rajin kerja, ya kan, itu dapat karyawan teladan lah. Ha, dapek dulu tabungan 2,5 juta. Sudah tu naiak haji, perai diongkosi dek PT Semen Padang. Ya kan? Ha, mangko namolah haji ambo Haji Bidin, haji biaya dinas. Tapi kan ndak apa-apa. Karena itu prestasi. Iya kan? Ah, bagaimana menjadikan hidup kita ini sebagai orientasi ibadah? Bekerjalah dengan ikhlas, mulai dengan nama Allah, bahwa yang melihat kita bukan atasan, tapi Allah. Ananda akan dapat dua, pertama gaji, kedua pahala. Inilah tujuan kita dalam hidup ini. Wa ma khalaqtul insan, jinna wal Wa ma khalaqtul jinna wal insan illa liya'budun. Ibu-ibu dan bapak-bapak, saya hendak membaca penghormatan pagi ini karena semua ini sudah terhormat. Cubolah ibu lihat, ibu-ibu nan batani, ambo patang mangaji ka Surantiah, itu bapaneh-paneh ibu-ibu maambiak daun gambia. Kato suaminyo, lai dibalian hand body, Ustaz, tapi kakinyo basisiak je. Bab itu, inyo masuak sawah, kalua sawah. Ah, ibu-ibu dapek karajo di kantua. Si Amir ko kok batani ko, iko lah kaliang. Sabab dasar ko kuliknyo itam. Ah, dapek karajo di BPS SDM. Manih bantuaknyo. Ya. Ah, jadi bersyukurlah. Ya kan? Kemudian urang batani saumua ambo ko, Bu, alah 71 di kampuang urang batani, lah uzur, Bu. Ya kan? Oh, jalan tu lah itu tu. Lutuik sakik, pinggang sakik. Ya kan? Karena tenaga terkuras. Jadi bersyukurlah. Nan patuik nan basyukur je lain kaum muslimin, nan lah jadi widyaiswara. Lah turun pensiun sabananyo pakai urang ni. Sabab ambo pernah dulu disuruah dek Pak Ijal. Kutiko tu Pak Widyaiswara maningga. Buya, Buya lah manggantian tugas ko. Sangkek tu ado mato palajaran agama di bidang tugas. Kini ndak ado lai kan? Nah, itu tandonyo pamarintahan ko dima-dima sajo, a nan urusan agamo ko dikurang-kurangi. Ya kan? Aturannya pelajaran itu kan ada. Karena agamalah yang akan mengekang manusia. Kalau sakadar nampak tempean di dado tu, saya ndak picayo den. Anti korupsi tu, ah. Ndak picayo. Tapi kalau kita taat beragama, ndak pakai itu bana. Iya ndak? Iya. Ah, inilah peran agama ini. Jadi, baa, Pak? Buya, ambo ndak sarjana, Pak. Ndak baa doh kecek Pak Ijal. Di kantunyo agiah ambo dasi. Urang kuli PT Semen Padang mah ado dasi. Jadi, maaja pakai dasi. Atau bapak-bapak pejabat ko bana nan ambo agiah ceramah. Satahun lamonyo. Gaji kali itu per jam. Per jam dietong. Ingat? Nah, tapi potong lo pajak, itulah jo pegawai negeri ko gaji. Kan? Ado lo kini honor ko bautang dulu anu ko, instansi. Iya. Nah, hari rayo ko jan diutang lah, nah. Iya kan? Ustaz ko lah kamatian bini. Iya kan? Atau honornyo diutang lah. Bayia se awak kan 100 ribu sorang lah banyak tu. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak para jamaah. A nan inti kaji awak pagi ko, Pak Ustaz. Ambo ingin mambaco hadis Nabi. Mudah-mudahan awak dapek nan nomor satu hadis. "Man kana yaumuhu khairan min amsihi." Siapa yang ibadahnya, kinerjanya lebih baik dari hari-hari yang berlalu, fahuwa rabihun. Dia menjadi orang menang. Sekarang saya tanya Ananda, ingin orang menang atau ingin orang kalah? Ingin kita menang, ndak ada kita yang ingin kalah. Orang berjudi pun ingin menang, padahal hasilnya haram. Nggak ada orang yang ingin kalah. Ya kan? Jadi kalau kita ingin menang, Ya kan? Dengarkan ayat Allah. Apa kata Allah? "Ya ayyuhalladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim." Wahai orang yang beriman, apakah kamu mau saya tunjukkan suatu perdagangan yang tidak pernah rugi? Kalau perdagangan manggaleh, Pak, itu ado baruntuang, ado marugi, ado pulang pokok. Ado pai ampok pulang aban, tabayia bali godok, tingga bali katan. Disangko galeh balabo, kironyo pokok nan tamakan. Tapi perdagangan yang ditunjukkan Allah, kita amalkan, itu akan tidak pernah rugi. Apa dia? Berjuang pada jalan Allah dengan harta dan diri. Ya kan? Pegawai negeri dipotong ndak gajinya untuk zakat? Alhamdulillah. Jangan ada yang tidak mau ya, Bu. Kenapa awak ndak mamikian zakat? Itu yang pertama di Sumatera Barat, ya kan? Kalau kito kaji lamo baliak, Sumatera Tengah, termasuk Palembang, Pekanbaru, Jambi, Semen Padang lah yang duluan menerapkan ini. Kemudian belajar Telkom, belajar Telkomsel, belajar Pusri, ya kan? Itu trainingnya ke Semen Padang. Bagaimana mensosialisasikan agar pegawai ini mau gajinya dipotong 2,5% untuk zakat. Bapak-bapak ndak pikir lagi, ya kan? Ada orang berpikir begini, "Kalau gaji kami dipotong zakat, ada dunsanak kami nan bansaik." Itu bahaso Indonesianyo miskin. Ado lo urang nyo bahaso Indonesia ko, iya kan, nyo ambiak dari bahaso Minang tu, "Orang tua saya bangsat." Ya, tu lain lo arti. Iya kan? Ado kawan mambali sepatu di Jatinegara, ya kan? Ah, katonyo ka urang bali, "Bagaimana, Pak?" Nah, yang satu ini pas, yang satu ke lapangan. Ah, bagi bingung. Ya kan, andaknyo cocok kan itu. Jadi, "Ke lapangan mana, Pak?" kecek urang ngaleh. Akan bahaso Indonesia ndak batua. Ini. Para jemaah yang terhormat, bapak-bapak dan ibu-ibu, jadi berjuang dengan harta dan diri. Kalau di kantor ini, kita berjuang dengan diri, mengabdikan diri kepada Allah untuk melayani segala konsumen kita, ya kan? Agar apa yang dikerjakannya itu juga bermanfaat baginya dan keluarganya, kita membantu. Cobalah bapak-bapak, ibu-ibu, ketika orang pendidikan di sini, jam kerja bapak kan berlebih dari yang sebenarnya. Iya kan? Bang, kau tahu, Pak Ustaz, ya, ambo caliak Syamil kok. Hari Ahad masuk jo, hari Sabtu masuk jo. Nah, tapi itu kan ado aponyo. Ya kan? Nah, tambah aia, tambah sagu namonyo. Saindak-indaknyo kalau urang training tu, kalian ndak mambali nasi kalua. Siko se lantak. Iya ndak? Iya. Lantak tu ndak kasa gitu, dari bahasa Inggris tu lunch. Hanyo tambah di urang Palembang jo tak dia. Banyak karuntuangannyo karajo di PSDM ko. Banyak. Ya kan? Ambo sabagai widyaswara satahun tu dulu, makan ndak babao jo naman. Basiang no nasinyo, cik. Ya kan? Alhamdulillah. Tapi pelajaran itu ndak ado sampai kini lah. Ya. Namun kita cari sendiri pelajaran agama ini agar kita terkontrol melaksanakan pekerjaan. Untuk apa? Ananda ingat satu hadis lagi, "In ahsantum, ahsantum li anfusikum." Jika kamu berbuat baik, kebaikan itu untuk kamu. Kalau kita berbuat jahat, wa in asa'tum, kejahatan itu akan kembali kepadamu. Iya kan? Itu contohnyo si Sambo. Iya kan? Babaliak kejahatan tu ka inyo. Indak na jalan hukum nan sabananyo, Bu, nyo lah stres. Iya kan? Karano hukum ko kan bisa dibali jo pitih. Iya kan? Bisa di zaman sekarang ni. Payokumbuah, Koto Suliki, Koto Nampek, di tapi bukik, Kasuok, Koto Nan Gadang, tampak nan dari Gunuang Sago. Baa ko lah lai dunia kini, makin diubek makin sakik, tawa taserak biso nan datang. Dokter maubek lah damam pulo. Ah, tu nagari awak tu. Dokter nan diarok ka maubek tu nan lah damam. Kapatang ambo wirid jo Mahkamah Agung RI, diadokan di Hotel Pangeran. Kalau ado apak nan lah manarimo sogok, urang aturan manang, kalah, ah, cari urang tu minta maaf ka inyo. Sansaro apak di akhirat nanti. Lai tadanga dek apak tu, lai, buya. Di ambo kaum muslimin, kalau ndak diundang mereka mangaji sudah tu, lai ndak baa. Tapi nan bana tu harus disampaikan. Ya kan? Nah, cuma di ambo dulu manyampaikan, lah sudah urang sadang galak, wah, disampaikan itu. Kalau ndak ada perubahan kita kepada yang baik, ya kan? Ha, ibu perhatikan anak buah ini bekerja. Ya kan, nan ka dinilai A tu yo nan bakarajo. Nan gali-gali nilai se C, ndak kanai doh. Ya kan? Oh, iya, terus. Iya. Harus. Kenapa beruntung kita jadi pegawai ini? Jadi petani, jadi nelayan, ombak basabuang, angin baseru, guruah patuih barantam-rantam, ujan turun kilek lah tibo. Tapi tapaso lauik ditampuah, karano ikan nan ka ditangkok itu nan ka dijua untuak biaya anak istri. Coba bayangkan. Ya kan? Ko siwit ko dulu, Bu. Eh, Bu. Bu. Siwit nan duduak di sampiang ibu ko. Sabalun ambo jadi ustad ka masajik-masajik ko, ambo maaja mangaji rumah. Hanyo murid ambo mangaji ko. Dulu. Ya kan? Rupo batamu siko, sampai Ni Widya di SDM kini ya. Ah, tu murid ayah mangaji dulu tu macam. Ya kan? Ini ibu-ibu yang terhormat. Ternyata dia bisa menjadi pegawai negeri. Ya kan? Alhamdulillah. Kita lihat pulo induak-induak manggaleh sayua di Banda Buek, cubolah caliak kakinyo ratak-ratak. Baunyo bau musang takajuik. Iya kan? Ayo, ibu nak karajo ko? Bara ka mano? Nah, kalau ado nan jadi guru, dapek lo tunjangan sertifikasi. Ambo dulu manyidang karyawan di Naruang ka nikah tu, ado sakali 16 pasang nyo datang, tu sapatigo guru sabini. Ambo tanyo, "Nak, baa mangko guru ko kalian piliah jadi istri?" Inyo lai amuah jo kami, Pak. Alasannyo, guru ko banyak barasil mandidik anak. Tu nan kaduo, SK-nyo mudah digadai di bank. Jadi kan, kalau ado nan kredit-kredit, ado lo pantunnyo dinyo. Ka Lumbuak jo Balai Baru, sasimpang jalan ka Kuranji, ka kida jalan ka Stebat. Bialah agak cangkuak, asal lai guru, manarimo gaji, dapek mangkredit oto Avanza. Akan baruntuang jadi guru. Jadi guru. Jadi ustaz sarupo ayah tu nak baruntuang jo. Ananda mau tahu, mulai ayah pensiun, itu pensiunnya 1.320.000. Tambah-tambah tiok tahun, tahun 2023 ko, batambah bulan Januari patang, baru 2.031.000. Sabananyo kalau untuak makan urang gaek ko lah sansai, lah laku, tapi untuak raun ndak bisa. Iya kan? Ah, ternyata Allah menambah pensiun ini lebih besar dari 10 kali pensiun. Tiok ari se ba urang ngaji. Ado nan tigo kali, ado nan ampek kali. Rato-rato se lah 500.000, kalau ampek kali lah. Kalah dapek. Kalah. Kalah. Kalah pejabat. Ah, jadi, jan cameh kalau rasaki itu bukan tempat kita kerja yang memberi, tapi Allah. Allah. Ka Kalimantan, ka Bali tu. Itu ndak samo honornyo jo musajik di Padang. Apo, tiket pesawat lah tibo se dalam HP. Dikirim se ka data penduduk. Ndak tahu ambo sampai kini bara tiket pesawat transit tu kan. Ndak tahu. Ah, begitu Allah. Iya kan? Nan duduak di bawah mandanga ceramah tu bisa profesor, doktor. Belang, datang balik. Iya kan? Anak ceramah kurang tamat SMA sih. Jadi usahakanlah setelah hari raya berlalu, kita bekerja kembali, kinerja kita lebih meningkat, hasilnya, kualitasnya, nilainya dari yang berlalu. Ya kan? "Wa man kana yaumuhu misla min amsihi." Siapa yang kerjanya sama saja dengan dahulu, ndak ada peningkatan, fahuwa khasirun. Khasirun apa? Rugi. Tanyo jo Ustaz Chandra, ah, khasirun. Rugi. Rugi. Samo se nilai karajo, tu urang rugi. Ya kan? Jangan kita sampai rugi, kita ndak ingin rugi. Podo sajo ndak ingin awak. Ya kan? Ah, urang manggaleh ado rugi ko, urang baiman ndak. Karena orang beriman itu yang memotivasinya iman. Maka dihasilkanlah amal saleh. Amal saleh karya yang bermutu. Bu, hari rayo ko banyak libur urang ko. Ado ndak ibu libur ka Pariaman? Sabab Pak Genius tu, kan di Pariaman dulu Pak Jokowi kalah total. Jadi bantuan tu nyo tahan, ndak masuak Pariaman. Dek Pak Wali Kota ko, baliau ko karajo di Depku tu, Departemen Keuangan. Nyo cari dana tu ka sinan. Dapek nyo. Nyo bangun Pariaman. Carilah daerah pantai tu rancak. Ah, maresmian ndak mau jo Pak Jokowi tu. Nyo undang nan mamin panjang tu. Tarimo agamo dari Islam urang, amin. Nyo kecekan urang azan, anjiang manggonggong, amin. Amin sajo. Ah, baliau tu lah nan maresmian. Salah satu yang objek wisata itu Pantai Gondoriah. An ka dicaliak ka sinan, Ustaz. Nan ka dicaliak tu ndak asiang, Pak. Tapi bisa dijadikan soko guru. Ingin ndak ambo sampai niko? Di Pantai Gondoriah tu ado urang mampasewan baruak bacamin. Maafin lah. Jadi pandai baruak tu, Ustaz. Samo jo selfie. Takana sajo di ati ambo ka batanyo ka urang nan malatiah baruak. "Pak, lah bara lamonyo Pak latiah baruak pandai bacamin?" "Lah lamo, Pak Ustaz." "Alai ado parubahan, Pak?" "Ndak ado." Andaknyo baruak tu sudah bacamin, tu pai nyo ka tukang jahik. "Da, a kaba baruak?" "Da, salamo ko ambo mamanjek karambia batilanjang. Nyo caliak di urang bawah satinggi tu karambia. Nampak aurat ambo dari kapalo sampai ka ikua." Ibu lai mancaliak ikua baruak? Asal awak itu ikuanyo hanyo indak babutuih. Jadi kini, Pak, bueklah baju agak duo tagak dah. Buliah tatutuik aurat ambo manjek karambia. Ah, pertanyaannyo sekarang, lai ado pangana baruak tu mambuek baju? Lai. Kalau ndak ado parubahan karajo kalian ka nan baiak, atau samo sajo baruak. Nah, jadi inok manuang lah kecek den tu. Lai tarang tu. Jadi kerja kita itu harus berkualitas, memajukan BPSDM ini. Di tangan siapa majunya? Ya, ini di bawah pimpinan Ibu Des. Ya kan? Alhamdulillah. Dan dibantu oleh staf-staf semua. Sabab awak karajo ko, Pak, ndak ado kapalo ko barasil surang. Kapalo gadang tunjadanyo biaso. Karano mato, talingo, muluik talatak di kapalo. Kalau sakik talingo, sakik kapalo, sakik iduang, sakik kapalo, sakik gigi, atu kok diagiahnyo banta. Kalau pai dinas kalua daerah, itu SPJ-nyo gadang dari staf. Biaso tu nyo kapalo. Tapi bara nan ka hebat kapalo, kalau ndak diantaan dek kaki ka WC, bapetai ciek kapalo tu di saluang. Nah, jadi kita ini teamwork, bahaso Piamannyo kan, bukan berhasil sendiri. Ah, itu gunonyo di Minang kita bermusyawarah. Di dalam Islam, wa amruhu syura bainahum. Ya kan? Mereka dalam setiap pekerjaan selalu basamo-samo memusyawarahkan baa karajo ko ingin berhasil. Karena itu pahala, bukan gaji saja. Makanya saya ulang lagi, jangan lupa bekerja ini, baca bismillah, berniat karena Allah. Sudah wirid kali ado makan lah. Ah, iya. Itulah hebatnya halal bihalal negeri, kan? Ya. Ado selero, kan? Iko inok manuang di rumah deh, baru bacamin tu deh. Ado nan babayo nan katigo. Ko babayo bana, weh. Nyo nak, jangan bekerja seperti itu. Wa man kana yaumuhu syarram min amsihi. Barang siapa yang bekerja, beribadah, lebih jelek dari yang berlalu, fahuwa halikun. Ndak rugi lai doh. Halikun, celaka. Kalau lah jadi urang cilako awak di dunia ko, rancak mati sajo. Ndak ada penilaian Allah yang baik untuk kita lagi. Tak ada gunanya lagi, samo jo binalu. Ya kan? Kok dapek awak sarupo batang ano, jan sarupo binalu. Batang ano tu, Bapak Ustaz, ndak tabuang ciek juo. Caliak dek ibuk batang ano tumbuah ndak rago ka ditanam, gadang ndak usah ka dipupuak, barabuik sigai nak mamanjek. Batangnyo gadang manganduang sagu, makanan anak sanagari jo kudo-kudo malamakan. Iyo tu. Sagu ano tu, a nan tak bisa dibuek itu, cindua. Cindua coklat tu dari sagu ano. Ah, sudah tu, ado kalamai, nan maretek-retek tu. Jadi karambia retek, kalamai gegek. Buah lamak, nironyo manih. Ah, itulah buah tap. Buah lamak nironyo manih, kok diabuih manjadi saka, diparam tuak namonyo, lah rasan manjadi cuko. Jadi, niro anau tu duo reinkarnasi, lahir dalam wujud yang lain. Kalau diparam 3 hari, tuaknyo buliah diminum. Diparam 3 hari lai jadi cuko, buliah lai dipakai baliak. Iya kan? Daun nan tuo jadi atok, nan pucuak ka daun rokok. Lidi disusun jadi sapu, saganyo ambiak ka kalam, ijuaknyo lapiah ka tali. Buah lamak nironyo manih, lai ka namuah miangnyo nan lakek di palapah, paguno karabuak api, paiduikan api. Iya kan? Dahan nan indak rampak bana. Kok jatuah dahan nan tuo, balungguak gantuang di rumpunnyo, indak manggaduah kiri kanan. Indak mamiliah tampaik tumbuah, di gurun, di tanah lapuang, di sawah, di bukik lereng, inyo basanang ati juo. Caliaklah di Lintau, di Puncak Bato tu. Sembarang tumbuah sajo nau tu nyo, pinyo subur. Ambo kalau ngaji ka sinan, itu minuman teh talua niro. Ya Allah, lah tangguang raso. Lebih sehat. Alhamdulillah. Jadi, saya doakan ananda yang bekerja di sini mencapai karir terbaik, kemudian kerja karena Allah dan dinilai pahala. Lebih dari itu, nak, ayah doakan semua-semuanya masuk surga. Amin, amin. Malah saya, ya kan, doa ayah tu, ibu nan lah maningga, ibu si Amil ko, itu juo andaknyo bini ayah di akhirat. Dalam sarugo. Bab itu, kalau manuruik ayah, nyo rancak bana, manuruik ayah, ya. Kutiko ayah nikahi dulu umua 20, tu iduangnyo co dasun tungga. Baa Dusun Tongga tu, Pak Datuak, antaro pesek jo mancuang. Iya kan? Rambuiknyo karitiang, galak bapiciang. Giginyo aluih-aluih, rapek. Hanyo kalah gaek tu, Ustaz. Nanti di akhirat padusi ko, Bu, babaliak usia 19 bantuaknyo. Kulik putiah sarupo Siti Hawa, tinggi 27 meter. Jadi nan singkek-singkek kini ko saba. Asa masuak sarugo nanti tinggi. Coba bayangkan, nyo tinggi samampai, ya kan? Badannyo atletis, ramping, ya kan? Ah, umua 19. Ndak ado dibatuak, ndak ado sakik gigi. Ya kan? Ndak ado rambuik bauban, ndak ado garaman balubang. Sehat walafiat. Di surga itu kita ndak disuruh salat, ndak disuruh puasa. Kita ndak ada menyemai di sana, tapi menuai. Bu, makanan lamak-lamak di surga ko, carito Nabi mah, Pak, ndak carito ambo karang. Ya kan? Tapi awak ndak taci. Ah, kecek urang, lai ndak sakik paruik tu, Ustaz, makanan lamak-lamak. Kalau di dunia, iyo, itulah surga. Makanan yang tidak berguna bagi tubuh, ya kan? Itu diolah oleh Allah menjadi keringat. Keluar melalui pori-pori ini. Baunya bau parfum kasturi. Ada ibu pakai parfum kasturi? Kalau ado, nah, kantau tu mah. Nan asli itu di sarugo, ndak ado diturunan ka dunia. Jadi kito ndak mambawa Rexona nanti ka sarugo. Paluah sajo. Kalau di dunia ko, indak diagiah ka katiak, abau kambiang sado ko. Atau sarugo. Nah, kami nan laki-laki ko, Bu, ya kan? Itu tinggi kami 10 meter, 10 meter labiah tinggi dari Ibu. Tu 37 meter, wajah 25 tahun. Kulik putiah satinggi Nabi Adam. Ya kan? Urang botak-botak kan ado sinan nanti. Rambuik tu itam sadonyo baliak. Ya kan? Ndak ado botak, labek. Caliak sajolah awak bujang. Ambo patang mambaliak-baliak album lamo ko. Deh, gagahnyo ambo maso bujang. Kini sisunguik lah bauban, jangguik lah bauban, abuak lah bauban. Pi sakalian bulu ndak nolong ambo caliak dan tanah bauban. Ya kan? Bauban tu. Ah, ado bapak-bapak plusnyo ciek lai di awak laki-laki ko. Nanti setelah istri kita masuk surga sama kita, ditambah sembilan bidadari, hurun ain. Amin. Sembilan. Itu ndak ado dibawa urang ka ladang padi lai. Ka Karang Tirta, ka Pondok Karolin, ka Pantai Jambak, ndak ado. Azwajum mutahharah. Ya kan? Jodoh-jodoh yang suci langsung diciptakan ka di sarugo. Ado lo nan batanyo, tapi ndak paham, ambo jaleh lai. Sambilan, Ustaz, 10 jo bininyo. Maaf, lai talok dinyo malayani. Urang ko babaliak umua 25. Bayang sajolah, Pak, kutiko nikah dulu, barangkali Apak bagaul samo di urang rumah. Iya kan? Ah, tanago awak model itu baliak. Awak ndak gaek-gaek, ndak ado parubahan. Iya kan? Ndak paralu makan Viagra sinan. Minyak papua. Ah, begitu cintanya Allah kepada orang yang masuk surga. Nah, kini ibu ingin pakai ameh palang-palang, galang, rukuk, cincin. Ndak tamuek galang di tangan, lalu pindah ka kaki. Sabab pai baralek dari siku lah sampai ka siku. Ha, pindah ka kaki. Nanti meja makan, galeh, cangkie, piriang, tampek tidua, camin, tu sadonyo dari ameh. Ado nan batanyo, lai ndak nyo rampok dek urang tu, Pak Ustaz? Parampok lah dalam narako sana. Ndak ado di lua ciek je, dek. Aman. Ado nan batanyo ciek lai, "Pak Ustaz, kami pernah baranti marokok 3 bulan, ndak tahan baulang liak. Baranti lo 6 bulan, baulang lo liak. Baranti lo satahun, baulang lo liak. Jadi, ndak bisa baranti marokok doh, Pak Ustaz. Kawan-kawan parokok." Pak Ustaz, batanyo ambo ciek, Lai ado rokok di sarugo? Kato ambo, "Walakum fiha ma tasytahi anfusukum." Apa yang engkau inginkan disediakan di surga. "Walakum fiha ma tadda'un." Apa yang engkau minta diberikan. Cuma apak harus manyalai rokok tu masuak ka narako. Ai, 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 nan kecil. Jadi artinya yang disediakan Allah di surga itu yang bermanfaat. Rokok ko ndak ado manfaat. Ambo kan perokok dulu, Pak. Ah, sadar ambo, ndak ado manfaat. Salamo ambo merokok, Bu, ya kan, 43 tahun kami bergaul jo ibu. Ndak ado ambo tu. "Bu, siko lah duduak marokok jo uda." Ndak ado. Atau anak bujang apak, "Nak," nyo di SMP, "siko duduak jo ayah, Nak, marokok-rokok, ah." Ndak ado. Itu tandanya rokok ndak bermanfaat. Malah nampak anak marokok di ari. Jadi, sabalun stres apak di sarugo nanti, kok lai masuak sarugo, Pak. Iya kan, antilah marokok sajak kini. Sabab di sinan ndak disadioan, bro. Kalau disadioan lo rokok, bara lo asbak kanyo asian dek malaikat. Babu sarugo tu. Iya kan? Di surga itu luar biasa. Untuk siapa? Untuk orang yang telah menenangkan nafsunya menjadi nafsul mutmainnah. Insya Allah, puaso nan kito karajoan tiok tahun salamo iduik ko menjadikan nafsu kita nafsul mutmainnah. Kalau nafsul mutmainnah, Bu, jan ragu lai, diundang dek Allah ka sarugo. Ado ayatnyo, Ustaz? Bacolah ujuang surah Al-Fajr. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa yang tenang, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, kembalilah ke hadirat Tuhanmu dengan reda dan keredaan. Fadkhuli fi ibadi, masuklah ke dalam golongan hamba-Ku. Wadkhuli jannati, masuklah ke dalam surga. Diundang kito masuak sarugo, Pak. Kalau nafsu awak lah jadi mutmain. Main. Saya doakan semua kita diberi oleh Allah nafsul mutmainnah. Amin. Ya Rabb. Itulah tausiah kita pagi ini. Kalau ada yang salah, Bu, saya mohon dimaafkan lahir dan batin. Kemudian, salah kepada Allah kita minta ampun. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, Allahumma ighfirli. Banyak maaf saya ucapkan, kembali bekerja dengan selamat, dan kita juga sudah diselamatkan pulang kampung. Dicoba tahun ini one way, ya. Nah, ka pai ka Padang, lalu ka Malalak, ka pulang ka Bukittinggi, alhamdulillah, itu membantu mengurai kemacetan. Ya kan? Kali ado ambo kalamai dari kampuang. Alhamdulillah. Lai diagiah maaf ambo ko, ah. Ananda ndak ada bersalah. Ya kan? Sabanyak tu ambo pai mangaji, ya. Di Jawa Timur tu 6.000 jamaah. A kato protokol, kita doakan Buya ini sehat walafiat, panjang umurnyo, bisa jo diundang kamari baliak. Sadonyo amin. Amin. Tu ko alu mati jo ngek ko lai. Iya kan? Kok ado nan ka manyumpah urang nan kaji ko ciek-ciek, dalam ati lo tu. Nan ka mati je lah Buya tu capek. Aden nyo singguang dalam kaji. Antu ndak ka bara tu. Tapi ambo yakin di BPSDM ko ndak ado nan manyumpah ambo ko. Anak saya semua. Ya, mudah-mudahan Allah memberi tenaga, kekuatan, dan tetaplah membina diri, mencari jati diri. Akhirnya nanti kita lepas bekerja ko, ndak ado nan dijapuik KPK. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.